Dan ilôn meupeugah bak ureuëng droeneuh, neungieng kalon keu inoe dayah. Peue treuk nyang jeuet neubantu, peue treuk nyang jeuet neupeulaku, ateueh nama nyan keubaikan untuk keutentraman dayah, untuk keuteunangan aneuëk-aneuëk miet nyang na di sinoe, demi keumudahan mereka dalam belajar. Ha, nyoe hase lôn sidroe. Ha, sabab meunyoe mandum-mandum ateueh lôn, han sép pikeran. Ha, leubeh-leubeh na, kiban tapeugah na cobaan bacut-bacut sapeue nyang labet-labet nyoe. Ha, na aneuëk miet, nyang memang laén cara seumiké. Ha, nyan pih tanyoe payah tamati di ngon awaknyan, bék gagal cit. Ha, modern-modern. Ha, teungoh ya ju. Ha, pakon ya teungoh jih keunoe membutuhkan kasih sayang. Ha, hana jirasakan dari lahé, dari lahé hingga ka rayeuk ubena hana jirasakan nyang modern nyan. Ha, jadi neuéh lam leumong yah hai meuteue, hana jitupat yah hai. Ina éh lam leumong ma hai pih, hana jitupat ma hai. Ha, biasa aneuk miet-aneuk miet laén nanti teungoh beuet-beuet lagée meuteue, lagée nyoe, lagée majlis taklim tangieng aneuk miet, ya ijak-jak iseutôt ma hai. Até ka geuduek ma iduek, ipeurubah ju ulée teungeut ya ju. Ijih hana ireuta tanya. Nyang keujeuet nyan hana peue that tham. Ibeudôh ya ék keunoe, nyan hana ijak ganggu tanyoe. Ha, toh nyang paih nyan ibeudôh éh ju siat. Nyan rahmat keu geutanyoe untuk geupeuleumah lé Allah Taala. Inilah kehidupan. Ha, jadi bék beban-beban tu. Ha, na nyang modern nyan, na nyang modern laén lom. Le modern. Insya Allah Taala meunyoe tapeugét filem leubeh ureuëng. Ha, meunyoe tapeugét filem insya Allah leubeh ureuëng. Sép peumaén geubri lé Allah. Ha, teuma meunoe. Ôn punyueng teubeuteubai. Sabab email laporan 5 minit 17 boh. Ha, meunyoe na piet lam punyueng, na payah cui teubiet keudroe. Ha, gata play miet seurune lam punyueng teuh. Ha, teuma ho ka tadeungoe di bacut-bacut teupeu. Nyang bék awak nyoe teubiet luwa. Ha, nyoe tugaih tanyoe ramé-ramé. Aneuk miet nyang ka tatueng-tueng nyan, awak nyoe teungoh rayeuk. Uroe nyoe jih lagée nyan, pat teungeut-teungeut jagai lam lungki, eumpeuen cicém kadang teungeut. Hana masalah. Uroe nyoe, 40 tahun yang akan datang, meunyoe usia jih uroe nyoe na 10 thon, 30 tahun yang akan datang, umu jih 40 thon, ataupun 40 tahun yang akan datang, umu jih ka 50 thon. Geutanyoe ka tawoe bak Allah. Aneuk miet nyang tanyoe peureumeun uroe nyoe, nanti pada suatu masa dia akan menjadi orang hebat. Uroe nyoe jih nyoe hana po, hana soe tueng, hana soe peureumeun. Tapi 40 thon ukeue soe keuneuk peugah jih bék. Bék tapeugah bék bak Allah teukeunong jok. Kadang jih ukeue jeuet keu gubernur Aceh. Ha, baik calon-calon droe, sép suara. Ha, masalah pungo ngon warai, ho masalah na ureueng piléh. Tapi bileueng meunang jih, maka ka jih gubernur. Ha, tawoe gubernur Aceh 50 thon ukeue. Alumni Rohul Mudi, beureutéh barang. Ha, nyan hana lé bilék diplek. Hai peugah, gubernur dari inoe itu biet. Ha, nyang lam paya nyan meulangue-meulangue. Teumeureumpok sabe ngon-ngon ni. Ti uang ka jeuet gubernur kah, ureueng ka kawé-kawé lé hinan. Ha, ka droe-droe keuci nan keudroe ka. Nyan kehidupan geubri lé Allah. Hana tadong. Untuk ke depan, insya Allah, tanyoe tameudoa, tausaha kiban nyang geujok lé Allah. Nyang tameudoa lé geutanyoe, kon jeuet keunan, beumalém jih. Ha, beumalém beu-i peutimang aneuk-aneuk miet laén ukeue. Meunyoe panyang umu donya, buroh awak nyoe ureueng nyang peutimang lagée nyang tapeutimang lé geutanyoe uroe nyoe. Nyang keujeuet payah tameungieng-ngieng kalon, payah tameupeuleue-peuleue. Ha, meunyoe roh saham geutanyoe, insya Allah, teuh jih berbuat kebajikan, ata nyan na jatah bahagian keupada geutanyoe. Ha, nyan keuh nyan untuk malam nyoe, ha, lôn atas nama pribadi, ha, mengucapkan mohon maaf lahir dan batin karena nyoe mantong dalam suasana uroe raya kepada rekan sahabat, baik nyang na inoe ataupun nyang na toe-toe ngon teumpat nyoe, adakala nyang jauh daripada kamoe, ha, nyang na neuikuti pengajian live malam nyoe, minal aidin wal faidin daripada kamoe, Majelis Taklim Siratal Mustaqim, ha, Rohul Mudi Al-Adidiyah mingguan. Ha, kamoe mandum mengucapkan selamat, ha, Hari Raya Idul Adha, karena nyoe mantong dalam uroe raya Idul Adha, mantong buleuen uroe raya haji. Mohon maaf lahir dan batin, semoga amal kebajikan yang tanyoe lakukan dari beungoh uroe raya, malam uroe raya, hingga dengan uroe nyoe geuteurimong lé Allah dan akan menjadi amal yang terbaik di sisi Allah, 'oh watée geutanyoe teungoh ka tariwang tawoe bak Allah. Ha, Amin. Wallahu a'lam.